hiçliğin ortasında yapayalnız ve yaralı kaldılar. Dua et Oruç oradan sağ çıkmasın. Neredesin Oruç? Neredesin? Oradan kimsenin sağ kurtulması mümkün değil. Kıyı kıyı, karış karış arayacağız Oruç Anlayıcısı. Senden gayrı yardım isteyebileceğimiz kimse yok Kılıç Bey. Bize el veresin. Yoksa sık dişine yedim. Hepsi ölecek. Eğer mani olursan sana gerekeni yaparım.